o'r dŵr. Yn profi syched eto, ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fi iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddo. Boi bendith ar y gwrando a'r darllen o'r gair sanctaidd. Yr ail emyn, 498. 498. Heddiw'r ffynon a agorwyd, disglair fel y grisial clir, y mae'n llanw ac yn llifo dros wastadedd Salem dir, bro a bryniau ac aeth brofi'r un y dŵr. Mi na'i ddof i'r ffynon loiw darddodd allan ar y bryn, ac mi olcha fennau deuog ganwaith yn y dyfroedd hyn. Myrdd o feiau, daflau lawr i rym y dŵr, 498. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Myrdd o feiau, daflau lawr i rym y dŵr. Da ni'n dod at y ffynon y bore yma o dad. Yn dod i ddiwallu ein syched amdana ti. Wyt ti yma wedi aros amdana ni yn yr adeilad arbennig yma. Am amser hir. Am amser hir rwyt ti wedi dyheu. Am glywed yr organ yn chwarae. Am yn gweld ni'n dod i fewn i'r capel hardd ac arbennig yma. Wyt ti wedi sychedu amdano ni, a da ni'n wedi sychedu amdano ti. Ac felly'r bore yma da ni'n dod at y ffynon. Yn diolch i ti o dad am dy holl bendithion i ni. Dros blynyddoedd anodd sydd wedi mynd o'n blaenau ni. Drwy'r holl brofiadau sydd wedi'n tynnu ni ymhell oddi wrtha ti. Da ni'n diolch i ti hefyd fod yn hangen ni amdana ti yn tynnu ni nôl. A na dwi ti byth yn gadael ni, i ni danghofio di. Dwi ti yn cofio ni ac yn cofleidio ni fel dy blant a fradlon. A ni'n diolch i ti am yr eglwys arbennig yma. Yr eglwys sy'n arbennig mewn llawer ffyrdd. Da ni'n diolch i ti am ei gwasanaeth i ac am ei thystiolaeth i yn y gymuned ac yn y wlad ac yn y byd. A da ni'n gofyn dy fendith di arni hi. Ac i bob yfori wyt ti'n ei ganiatau i ni. Ac wrth i ni feddwl o dad am yfori, da ni'n rhannu'n pryderon â thi.
Da ni'n byw mewn byd sydd ar yr ymyl y dibyn. Da ni'n edrych ar y newyddion ac yn gwylio yr ymladd yn yr Wcráin ac yn ofni y bydd un person yn gallu dinistrio popeth sydd yn annwyl i ni, dinistrio y byd a greais di. A da ni yn gweddio o Dad, na fydd i ni gael rhyfel niwclear. Na fydd yna ddinistr na welson ni ffasiwn beth erioed, dinistr na byddwn ni ddim yn gallu oroesi. O Dad, wyt ti'n caru dy fyd. Wyt ti wedi anfon dy fab i farw dros y byd hwnnw. Ac os ydy dyn yn ei ffwlbri yn dinistrio y blaned, yna mae aberth y groes yn ofer, a fedri di ddim caniatáu hynny, o Dad. Ac felly da ni'n gofyn i ti, neu di ddelio â Putin yn dy ffordd dy hun. A gad i'r byd yma fod yn le mwy diogel, lle mae pobl yn gwerthfawrogi cydweithrediad a brawdgarwch a chariad a heddwch. Ac wrth i ni feddwl am ein byd, da ni'n cofio am fannau lle mae yna bryder. Da ni'n meddwl am Iwerddon y bore yma, lle mae yna ffrwydriad wedi cymryd bywydau pobl ifanc a diniwed. Da ni'n meddwl am Somalia, sydd wedi cael ei effeithio gan y rhyfel yn Wcráin, lle nad oes na ddim dŵr wedi disgyn, lle nad oes na ddim bwyd yn cyrraedd y wlad. Da ni'n meddwl am Pakistan, lle mae yna gormod o ddŵr, a phobl yn gorfod byw ar ddarnau mach hir o dir, lle mae yna brinder, dŵr, glân a bwyd. A da ni'n meddwl am y bore. Lle mae yna un person... Yna fwy nag un person yma. Bydd yn fwy gogoneddus na'r heddiw da ni'n byw drwyddo fo ar hyn o bryd. A ni'n gofyn i ti o Dad i'n bendithio ni bob un, ac i bendithio'r teuluoedd sydd yn gysylltiedig â'r eglwys. Ac yn gofyn i ti fod gyda ni bob amser, hyd ddiwedd y byd. A da ni'n gofyn hyn yn enw ac yn haeddiant ein hanwyladwydd Iesu Grist, a'n dysgodd ni i ddweud gweddi'r teulu gyda'n gilydd. Ein tad, rhwng wyt yn y nefoedd. Bore da, mae'n gweithio, da iawn. Pawb yn clywed? Da iawn. Wel, mae'n braf gallu bod yn ôl yn y capel heddiw. Oedden ni methu bod yma sil dwytha, ond mae'n hyfryd gallu bod yn ôl a clywed sŵn yr organ a gweld chi ag yn ei lleidfa. Mae'n hyfryd. Gai croesawu Eirlys atom ni ac yn falch iawn bod hi wedi gwella digon da erbyn hyn i ddod ato ni. Dyna'n diolch i ti Eirlys am dy wasanaeth.
ac at dy baratywad ac yn dymuno dda i ti o ran iechyd i'r dyfodol. Fel y nodwyd yn y coeddiadau gan Hugh, da ni yn cofio yn ein gweddiau am y rhai sy'n methu bod efo ni yma heddiw, ond yn falch o ddeall bod Mrs Menna-Evans wedi dychwelyd o'r ysbyty ac yn derbyn gofal pellach gyda Elin yng Nghaerdydd. Hefyd, da ni'n cofio Ysmai Cygwenda sydd wedi symud o'r Wyddgrug diwedd yr wythnos i gall Llwchwr, a da ni'n dymuno'n dda iddynt fel teulu. Mi oedd Wenda pan oedd hi yn gallu dod ac yn gweithio yn dda iawn am helpu efo'r technoleg yma, ac buodd Mike a hi hefyd. Y tro ola, dwi'n meddwl Mair, buon ni yn y côr, oedden nhw'n dod i'r côr Mike a Wenda, ac da ni'n cofio dipyn bach o hwyl efo Wenda a Mike yn fanno. Felly, da ni'n dymuno dda iddynt i'r dyfodol. Mae yna baned ar ôl yr oedfa tuag at y pêl-gobaith bore yma. Dwi wedi mynd yn ôl i'r hen drefn, dwi'n gwybod be fe Hugh yn dweud, dwi ddim yn gwybod eto, ond dwi wedi printio y coeddiadau yn lle bod fi'n deud nhw, ond jyst tynnu sylw chi at yn sydyn, astudiaeth chwiorydd ar Zoom nos fory am 7:00, a mae'n eddolen ar y coeddiadau os ydych chi'n dymuno cysylltu efo Eirian Roberts. Nos Fercher, mae'n gyfarfod cyfeistedd y chwiorydd yn Capel Ben Bryn yn Tryffynon. Y thema ddim y fi yw'r alfa a'r omega, a mae Eirlys yn deud gair yn fanno hefyd. Mae genna i le i un arall yn y car, os oes rhywun yn dymuno dod, mae croeso chi ddod efo fi, a'r ddwy arall, jyst gadewch i mi wybod. Roedd ni gadael y Wyddgrug tua 6, ac nos Iau mae'r Seiat am 7. A wedyn y Sul nesaf, gwasanaeth diolchgarwch undebol a methel am hanner awr wedi 10 dan ofal y Brian Evans. Ac mae'r gweddill y coeddiadau ar y daflen, a na i wneud mwy o gopïau os ydych chi'n dymuno hynny. Mae'n wneud ar y diwedd. Diolch yn fawr. Bydd y casgliad, plat casgliad yma os ydych chi'n dymuno rhoid yr hoffion. Diolch yn fawr. Wel, diolch i ti, Dolly. Dwi wedi cael syndod bod fi bod i ddweud gair nos Fercher. Da iawn, fi bach iddo. Mae'n braf iawn cael bod efo chi. Mae'n bod yn amser hir rywsut, ond dwi'n falch o fedru dod, a diolch i ti, Dolly, am y croeso. Mi awn ni at y trydydd emyn, 5-3-1. Caned nef a deiar lawr, fe gaid ffynon, i olchi pechaduriaid mawr yn glau'r wynion. Yn y ffynon gyda hwy, minnau molcha, ac mi gana fydd tra bwy, halleluia. Dyma'r dŵr a dyma'r gwaed redodd allan, ac o'i ystlys sanctaidd gaid i olchi'r aflan. Hon yw'r ffynon sy'n glanhau yr aflana. Yn dra gywydd mae'n parhau, halleluia. 5-3-1.
Bydded yma droddion fy ngenau a myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy ger dy fron o arglwydd fy nhaig a'm prynwr. Dwi wedi dewis geiriau o Efengil Ioan, y 3ydd bennod, ac adnod 14, y 4ydd bennod, ac adnod 14. Dwi wedi teipio yn anghywir fy holl beiau i, ond y 4ydd bennod ydi o, ac adnod 14. Ac mae hi'n gofyn, mae Iesu'n dweud wrthi, pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fi iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol, yn arbennig y cymal ola. Bydd y dŵr a rodda fi iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Fel ydych chi'n disylwi, ffynon ydy'r gair pwysig y bore yma. Mae ffynon yn rhywbeth gwirthiol iawn. Da ni wedi bod trwy gyfnod o sychder a gowres. Ac mae'r ddau beth yma'n cyfuno i rhoi syniad i ni o be oedd bywyd bob dydd i Iesu. Dwi'n cofio fi'n dod yn ôl o Gilcain rhyw ddiwrnod, ac fel o'n i'n dod i fewn i'r Wyddgrug, mi oedd y tymheredd y tu allan yn 36, oedd y diwrnod poetha geithon ni. Wedi bod yn Israel nifer o weithiau, mae 90 trwy'r flwyddyn bron. Ond yn y Gaea, mae'n oeri rhywfaint yn y Gaea, a Gaea ydy Rhagfyr, Ionawr a Chwefror. A dyna'r unig adeg maen nhw'n cael glaw. Pan ddoth y Palestiniaid i aros efo fi, oedd nhw'n Gristnogion wrth gwrs, oedden nhw'n deud, glaw yn yr haf, a mae pob peth mor wyrdd yn mynd i mae'r lle yn wyrdd oherwydd y glaw. A da ni'n sylwi hynny'n dod blwyddyn yma. Oedd y caeau wedi melynu, a'r funud gaethon ni ychydig o law, oedd y gwyrdd ni yn dod. Gwres llethol. Mae'r haul mae'r wawr yn torri am 6 ac erbyn 7 mae'r haul yna yn grasboeth. Ac mae'r haul yn diflannu am 6 y nos, a mae'n dal yn gynnes. Ac mae dŵr yn bryn. Da ni wedi gweld blwyddyn yma pa mor bwysig ydy dŵr. Dwi wedi bod o gwmpas llyn brenig, dwi wedi bod o gwmpas llyn celyn, ac masach chi'n credu, i ni gael glaw drwm, da ni'n meddwl, mae yna aceri o dir oedd yn arfer bod o dan y dŵr yn dal yn dir sych. Mae dŵr yn hanfodol, ac oedd Iesu'n gwybod hynny, a pobl i'w wlad yn gwybod hynny. A'r gwres. A mae'r hanes yma'n dweud wrtho ni, oedd hi'n hanner dydd, ac oedd o wedi blino ar ôl y daith. Ac oedd o'n ifanc, cofiwch, ond oedd o yn gwybod beth oedd blinder a beth oedd syched. A mae hynny i ni yn beth rhyfeddol i fod o'n deall yn anghenion ni. Yn syched ni am bethau fel dŵr, ond yn syched ni hefyd am bethau ysbrydol. Mae'r hanes yma yn stori fer glasurol. Mae yna 3 pheth o'n stori fer. Ei bod yn byr, mae'r hanes yn digwydd dros gyfnod byr o amser. Ychydig o gymeriadau sydd yn ddi, ac mae yna rhywbeth pwysig yn digwydd i un o'r cymeriadau yn ystod y stori. A dyma chi Iesu, yn eistedd wrth y ffynon. Oedd y disgyblion wedi mynd i'r dre i brynu bwyd. Yn aml dwi wedi bod yn meddwl, wel, sut o'n nhw'n dod i ben, sut o'n nhw'n trefnu i teithiau?
Oedd y dynion yn gorfod mynd, oedd y disgyblion yn gorfod mynd i brynu bwyd. A dwi'n rhyw deimlo bod Iesu yn cael rhyw dipyn bach o me time, bod yn eistedd yn lle cerdded, a bod yna ddistawrwydd yn lle parablu parhaus y disgyblion. Ac mae'r wraig ma'n dod i dorri ar y tawelwch i gyd. Ac mae e'n sylweddoli wrth gwrs, mae'n nid gwraig gyffredin ydy hon. Dydy hon ddim eisiau dod at y lleill, oherwydd hi ydy testun i sgwrs nhw fel arfer. Ac mae o'n sychedig, ac mae o'n gofyn iddi hi am ddŵr. Waw, mae'n torri reolau i gyd. Dio ddim i fod i siarad a merch o Samaria. Dio ddim i fod i'r rhannu'r un llestr, a mae hi'n gwybod hynny. Mae hi'n gwybod beth yw reolau, a mae hwn yn ei ddew oedd hi'n nabod o, yn torri reolau, a mae'n rhyfeddu ato fo. A dim ots gen i hi pwy ydi o, dis i ddew, a mae'n dweud wrtho fo am hanes y ffynnon yna, a pwy sydd wedi eisiau Jacob Peintad y rhyfedd iddi. Mae o di yfed ohoni, ac wyt ti'n fwy na Jacob Peintad? Dim posib. Ac mae o'n dweud wrthi am y dŵr sydd ganddo fo i rhoi iddi hi. A dydy ddim yn gallu credu'r peth. Sut wyt ti'n mynd i rhoi dŵr i fi? Does gen ti'n byd i godi dŵr o'r ffynnon. Nawr, o'n i eisiau mynd i'r ffynnon sychar, ffynnon i'n Israel, ond ches i ddim mynd, oherwydd mae yn yr tref Nablus, ac mae honno yn y lan orllewinol. Ac i fynd i'r lan orllewinol, mae'n rhaid chi gael papurau arbennig, a doedd ddim posib i cael nhw. Felly, yn lle hynny, mi nes i ddarllen be oedd rhywun oedd wedi bod yno wedi dweud am y ffynnon. Mae hi'n 80 troedfedd o ddyfnder o'r lle mae'r ffynnon. Erbyn hyn, mae yna adeilad dros y ffynnon, mi adeiladwyd eglwys drosti, ac wedyn mi ddoth yna gyfnod lle adeiladwyd eglwys arall yn ddiweddarach. Felly i fynd at y ffynnon, da chi'n gorfod mynd i lawr nifer o'r eisiau. Ac wedyn mae yna olwyn a bwced ar haff, ac mae yna y person sy'n gofalu am y ffynnon yn troi'r olwyn, ac mae'r bwced yn mynd i lawr 80 troedfedd. Ac wedyn da chi'n gorfod aros i ddod yn ôl i fyny yr 80 troedfedd. Y mae'r ffynnon yn ddofn. Oedd o'n hollol gywir. Ond pan bod y dŵr yn dod yn ôl y rhai sydd wedi profi o'r dŵr, mae e'n felys ac yn oer ac yn diwallu syched. Wel, dwi am ddweud wrthoch chi bod fi'n meddwl bod eglwys a ffynnon yn debyg i'w gilydd mewn tair ffordd. I ddechrau, mae eglwys a ffynnon yn arwydd gweledol o bwerau anweledig. Da ni ddim yn gwybod beth sydd i lawr yn ddifn yn y ddaear. Ond dwi'n gwybod a dwi wedi gweld yn hun pan fod rhywun yn chwilio am ddŵr, a mae'r dŵr yn dod i'r wyneb, mae e'n dod ar rhyw rym rhyfeddol. Oes, mae'r ffynnon a'r dŵr yn arwydd, mae'r ffynnon a'r eglwys yn arwydd o rym anweledig rhyfeddol. Yn ail, mae'r ffynnon ag eglwys yn diwallu angen. Syched naturiol a syched ysbrydol. Ac yn drydydd, mae eglwys a ffynnon yn fwyaf effeithiol pan fod y dŵr a'r daioni yn llifo allan ohoni. Os ydych chi'n cau y gofer lle mae'r dŵr yn dod allan o'r ffynnon, be ydych chi'n gael yw merddwr drewllyd, stagnant. Wel, beth am hanes o wraig yma? Sut mae'r stori yma'n datblygu? Dwi ddim wedi darllen y bennod i gyd i chi. Ydych chi'n gwybod yr hanes. Mae Iesu'n gwybod beth yw hanes y fenyw y ddynes yma. Mae'n gwybod bod hi wedi byw bywyd digon diddorol a fradlon, ac i bod hi'n ysgymyn yn ei chymdeithas, di ddim yn siarad â phobl y pentre. A mae hi'n dweud wrtho, wyt ti'n gwybod yn hanes i? Pan ddaw'r Meseia, meddai hi, mi fydd o'n dweud popeth wrtho ni. Mi drawodd fi rhyw ddiwrnod wrth gerdded y ci,
bod yr Iddewon a'r Samariaid yn chwilio am Meseia. Eu bod nhw'n elynion, eu bod nhw yn addoli mewn ffordd wahanol. Am yr un peth oedden nhw'n gobeithio. A dwi'n credu wyddech chi fod hynny'n wir am genhedloedd y byd yma. Da ni gyd yn chwilio am waredwr. Mae rhai yn ei ffindio fo mewn gwahanol ffyrdd, ond i ni fel Cristnogion, dim ond un waredwr sy. A Iesu yw hwnnw. A mae'n sôn am y Meseia. A mae o'n dweud wrthi ac yn rhyfeddol, mae fi, yr hwn sydd yn ymddiddan â thi, yw hwnnw. Doedd o ddim yn dweud wrth bobl pwy oedd o. Pan oedd o'n iachau, peidiwch â sôn am y peth, ond oedd y bobl yn cael iachau, ddim yn gallu cadw nistaw. Ond oedd o ddim isio dweud, ond mae'n dweud wrth hon. Hon o bawb. Ar funud mae o'n dweud wrthi, mae fi yr hwn sydd yn ymddiddan â thi yw hwnnw. Mae'r disgyblion yn dod yn ôl. A dyna chi cliffhanger, pan fo chi'n sgrifennu, da chi'n dod at bwynt diddorol, a mae yna rhywbeth yn digwydd. Ond nid yna ddiwedd y stori. Pan bod y disgyblion yn dod, maen nhw'n rhyfeddu bod o'n siarad â gwraig i ddechrau, a gwraig o Samaria. A mae'r wraig yn gadael i stên ac yn mynd i'r dre oedd hi wedi bod yn cadw oddi wrth bobl. A be mae'n dweud ydy, dewch i weld y dyn a ddywedodd wrthym bopeth rwyf wedi ei wneud, a yw'n bosibl mae hwn yw'r Meseia? Oedd hon yn tystio. Hwyrach un o'r tystion cyntaf un i rhannu'r wybodaeth. Mae Iesu oedd y Meseia, yr eneiniodd, mab Duw. Yndi, mae'n newid i bywyd hi. Ydy'n heglwysi ni yn tystio i'r Meseia? Os na gyda ni, yna dyda ni ddim yn rhannu y pwerau ysbrydol dwfn. Da ni'n gwybod, da ni wedi profi nhw'n hunain, yma. O fewn y muriau hyn, rhai ohono ni, siarad yn bersonol. Yda ni'n rhannu. Mae eglwys a ffynon yn diwallu angen. Da ni ddim angen y ffynhonnau heddiw, o na, mae gynnon ni ddŵr o'r tap. Ond mae angen y ffynon ysbrydol ar bob un ohono ni. Ac fel mae'n capelu ni'n cael, mae'r ffynhonnau yn troi yn ferddwr. Dyda ni ddim yn mynd allan i'r gymuned i rhannu'n anghenion. Ac mae'r ffynon ag eglwys yn fwyaf effeithiol pan fod y dŵr a'r daioni yn llifo allan ohoni. Beth yw cyfrinach? Bethesda'r Wyddgrug. Mae hi'n eglwys sy'n diwallu angen. Mae hi'n eglwys sydd yn rhannu ar gymuned, a mae hi'n eglwys fel y byddwn ni'n gweld nes ymlaen, lle mae'r dŵr a'r daioni yn llifo allan. Unwaith da chi'n cael drws yn feddyliol, bydd e ddim yn hir can bod y drws yn cael yn llythrenol. Ac yn lle adeilad a theml, mae gynnwch chi fyrddin, ac mae yna dristwch, ac mae'r syched yno o hyd, a dyn ni methu diwallu. Wel, cwestiwn sydd gynnau chi a her. Mae'r wraig yma'n mynd a mae'n tystio i'w gwaredwr. Pa mor aml yda ni yn gwneud hynny? Wel, mi ges i 2 ddiwrnod yn dysbyty yn mis Mehefin. Cyn i mi fynd i fewn i'r theatr, mae fi'n dweud wrth y meddyg, I have made my peace with my maker, and he will guide your hands. Ac oedd yn edrych yn hirt arna i. A fel o'n i'n mynd i fewn, o'n i ar y troli mynd i fewn i'r theatr. Oedd na 3 meddyg yn sefyll o'mlaen i, a nyrsys o'n nghwmpas i, a dyma fi'n dweud,
3 wise men and a choir of angels. A dyma nhw gyd yn chwerthin, oedd wedi'n harwy. Doedden ni ddim wedi cael yr anesedig amser honno, ni reit gael. Ond wedi mi fynd allan trwy'r driniaeth, mae fi'n gweld y nyrsys, thank you angels, fydden ni yn mynd. Wedyn oedd rhaid i mi fod mewn recovery room. A pan y gorau sy'n llygweld, a agor yn llygyd yr ail waith yn debyg, ond y nyrs yn eistedd wrth ochr y gwely. Are you from India? Byddwn ni wrthi. Yes, medde hi. Are you Muslim or are you Hindu? Neither, medde hi. I am Christian. So am I, medde ni. Pryd dwedes i hynny wrth rhywun? Dwi'n yn cofio. So am I. A dyma ni'n dechrau siarad am yn ffydd. A mae fi'n dweud wrthi, well, you know, my church had a mission field in Mizoram, rhaid ni bydda hwnnw i fewn. Ac oedd hi'n sôn am ei theulu ac am ei bywyd ac am y ffydd, medde hi. I don't have a caste like the Hindus. Jesus has made me free from that. I don't have to follow Sharia law. Jesus has freed me from that. I am a Christian. Wel, dyma fi'n mynd yn ôl i'r ward, ac yna 2 ddynes wedi dod yno tra bod fi yn y theatr. A dyma ni ddechrau siarad, a dyma un yn dweud wrthai, I've got epilepsy and Parkinson's. My husband and I have looked after my mother-in-law and father-in-law, and I've looked after my parents, both of them. We have 3 grown-up children who are autistic, and they are living in sheltered accommodation. How have you coped with everything, meddwn ni wrthi? I would never have coped without Jesus. Mae hi a'i gŵr yn Gristnogion. He has helped us through. A dyma fi'n dweud, dyma ni wraig yn rhannu ei ffydd. Gwylydd i ni, bod ni ddim yn gwneud. Nes i wedyn, o ychydig, i Glan Clwyd, i weld meddyg arall. Ddi fel y brân o Affrica. I see you're still working, medda fatha fi. Gysdla dweud, ti ry hen i weithio. Yes, medda ni, what is your work? I am a minister of religion. Which religion? Christian, medda ni, yn falch i gyd. So am I, medda fo. 2 gwaith, o'n ychydig amser. A dyma'r her i ni o ddarllen yr hanes yma. Mae'r wraig wedi derbyn y dŵr bilion. Mae e wedi troi yn ffynon o ddŵr o'i mewn, ac mae'n mynd allan ac yn tystio. A mae angen i ni wneud yr un peth. Mae'n hawdd i ni ferched allwn ni wisgo croes. Mwy anodd hwyrach i chi'r dynion. Ond hwyrach fedrwch chi wisgo rhywbeth ar eich cot, croes, neu hwyrach pysgodyn, arwydd yr uchdws. Gair Groeg am pysgodyn, Iesus Christos, Huios Theos Salvator, y bob llythyren, I am Iesu, yr X am Grist, yr I bedol am y mab, T am y tad, Theos, Duw, a'r S, Salvator, y gwaredwr. Arwyddion bach i nhw. Hwyrach fel anghyfeirwyr bod ni'n teimlo bod angen arwyddion. Ond da ni'n byw mewn oes lle mae'r gweledol yn bwysig. Ac os ydy o'n helpu ni i dystio, wel, mi ddefnyddio ni o. Bydd y dŵr arodda fydd o yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol, a bod hyn yn fraint ac yn brofiad i bob un ohono. Yn ei enw ef. Amen. A gawn ni droi at yr emyn ola, a diolch i Meida am chwarae. Dwi'n diolch bob sil i'r organydd. Mae cyfraniad nhw i'n haddoliad ni yn aruthrol. 8
3:9. Arglwydd Iesu llanw deglwys, a thlan ysbryd dyd ei hun, fel y gwasanaethor nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. Disg yw llygad allu canfod dan driennu dyn, ei fri. Disg yw dwylo estyn iddo wyn ac olew Calfari. Llifed cariad pen Calfaria, drwyd eglwys at o ef. Ath diriondet dyd ei hunan glywor trian yn ei llef. Disg i ofni byw yn esmwyth gan anghofio'r byd a'i loes. Nertha hi dosturio wrtho, a rhoi hysgwydd dan ei groes. 8:3-9. Diolch i ti o dad, ein bod ni wedi dod at Grist, at ffynon y bywyd y bore yma, gad i ni ddrachtio'n ddwfn o'r dŵr, a boed i'n tystiolaeth ni bod yn gyfrwng i ddisychedu ac i gyfarfod ag anghenion ysbrydol eraill. Gawn ni rhannu'r fendith gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a hariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.